Si ansose pu Commando SI Hanse sangho kelong, Mongve Hanse kelong pen aphi avi atum tame labangso kelong along angthek theklong pen aphrang kevangji avi atum abang ansose aphi atum toiji aphansi nelihin pen ning chethelo. Lapen alangli Mongve Hanse sangho aphan pusitame SI arpu keklem pen det mate longri along kacharipon kemesenji kacharipon SI keman pu pusi ning thedunlo. Ansose klem me dam me aphansi Arnam along hirjume hangpilo. La Karbi Kurpho pu ason ko-an ne kamatha pen alanglitum nangkahumri thek apot. Lasi ning arong ning asap alanglitum aphanta suri suri kardom pajir. Lapen non neli hem alongsi Mongve Hanse alang ko-an ne kachepaduk pen lason anong avarsai kachepalongdun. Lake abangphutin adonphu a-osomar atum sitame kabor-i dolo pulote ke-un-e thang alam ave. Kabor-i do pulote arnisi ke kabor-i ale longveji. Lasi adang thebi Karbi do-an, khei do-an aphanta Karbi arat atum aphan chorilo. Abangphutin kethurmi ke nelitum ta kaporhi kenangsot kecheng lapen okram aphan chematha pen lahai avarsai along pusitame tangka nangnepin pen non ason alang abang avarsai chepalongdun apot, chepalong thek lason abangphutin a-osomar ta longdunji pusi nelihin pen ning arong matha lapen choningrilo. Kadokave kethurmi kimi atum aphanta choningrilo, laso abang bor-i pen nanglitum ta lason avoreng avarsai chepalong thek. La ansose avoreng avarsai ta nanglitum longve. Wasin tidak thangke. Hala longri bisa tu mane kachuru bang. Kero bang pun ini bulu ini. Pulang isi, non ove kimi atum an kopi a-message si pi nangtum alang in pen titi alam arjupon te choro parji. Te nangli labangso kopai kemelo, khei pen, khei kopai ta kemelo, ba nanglitum Hanse asor kopai ta kemelo, lasi nangli la Mong kopai ta kemelo, lasi nangli la Mongve Hanse nangli pini Commando SI arpu kelongdun pen nangli ove kimi non kevangji mate nangli kopisi than kangtung do? Non ove kimi atum aphan kethan kangtung ke lapu helo. Nanglitum ta bor-i nangpo, chepaduk nangpo. Ove kimi atum abang. Oh. Ahok. Ansose paphrang nangpo. SI pusitame constable ta do, UB constable, AB constable lahai ta do. Lapen thor non Indian Army ahin Agniveer lahai tame chepaduk tame avarsai me-o lahai ta, lapen central ahin BSF tame, ITBP, CISF, lahai ahin ta avarsai me-o. Defense ahin nana thup lo de. Lahai ahin me-o, lasi ove kimi atum aphan kabor-idunji aphansi choningrilo neli. Nangli te non ove kimi atum kopisi ilitum arlok ke weak point pu nangli theklong ma je, nangli chemathalo ana longri kethe pen neli nuvet lapen ove kimi atum kopisi katikup kedosi ke lahai asai mate lahai along un-undet ti pu nangli pudamji ke. Mane non neli ketheklong mane itum society along ke weak pu abang ke la acher cher pen raki ahormu kecho. Lapen apor arta te pen riso somik en lahai ta isi lo, lapen school drop out ta thepi, api po atum ta la lang charidun ni school drop out pen. Baik lo. Lapen sports ahin nathu dor physical activity lahai sitame participate dun ning osomar atum, non kevanglo, ove kimi atum. Lasi lahai ahin. Lalo. Oh, lahai. Chorolo, chorolo. Lapen nangli mantu ne, komantusi nangliphan joining damji mate hiri kona adim si nangliphan nangtangji pu? Joining pu abang an pu theksi lang, non 23 arni si, no, September 23 arni si appointment abang piji Khanapara veterinary clinic along ason. Oi. Ason piji lapen ini karjulong ding November pusi karjulong la. Okay. Eligible atum do mane police along klembom. Oi. Latum nangthan ko ding. Clear chinine lang. Chorolo, alangliphan.